Lakha ke thom Chinthong constituency ke parlo Rongjang Phong BJP office along ration card lapen self help group atuma phan Mukhya Mantri Udyamiti Abhiyan form ke ronpon Bangsolong Chinthong asora phan koson si noni prangta BJP do thipen MEC Avijit Crop phan puthot ke pahai thuji a phanta chuni ripon thu lapen Bangsolong katukawe Chinthong ara phan longnia lem sa pharman ration card Harukre Troxira Troxir Keprei si an ron ponlo. Lapen self help group atuma phanta ongdung suri kep atangka kilongji aphan formate alu ron ponlo. Lapen MEC kichak tekang self help group atuma phan isi warsai kemi kipite kang laki komatsi longhong ke pangring chi atum aphan ai hemsitami PG pusi chechak tekang. Lapen Bangsolong aluhia man pen kachitong dun Chinthong MEC Avijit Kro lapen Chinthong Mondol Amai Phu chairman lapen Chinthong Mozadar Dar Singh Hanse lapen ongdung Chinthong arat chitong tun si mai misen pen pichun ponlo lapen kumar ni jong si ration card anam endet plote party pensi insai ponpo lapen kumar ni a hemjong si pakni ration card dokok plote e pakabangke lem satu mahin pen ingthan ponpe ji aphan MEC hukum thoponlo e don ben pakni dokok kupani pamu pen nili meeting lo than lo itum karbi tumke hem prek lo pustame lakha kere diti a hem pi phansi chigi chotiti lasi taheni amenang li room diti lasi nona banke hem prek pote hem prek tat agle no la sila bangso card ka akijoy lo ka poisa ni pin pen ka de umuta nili meeting lo pulo komane poisa na hem pulote nili pan complain apino ande ala self help group phan la bangso surik ke bom bakwan sinang ni keron ni ke penang anuda ko self help group bo pikewang pinana form ke ni tum pidune lo la pen dode bo pelang ko da ko nang return posi self help group lo ta da ke 500 bak likai bo Chinthong pen hemari rongphar Karbing long life